Habis operasi plastik kali, Pak. Daddy! Daddy! Ah, Daddy, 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 Om, Daddy. Eh, bapak lo di pengapuran, angkat-angkat aja. Daddy! I miss you, Daddy! I miss you, yes, tomorrow. Daddy! Daddy, kenapa ke rumah sakit, Daddy? Eh, anak gua mana si Cupi? Eh, nyala. Eh, nggak ada orang nonjok. Awas lu, pergi lu. Sini lu. Gua kitin lu. Sini lu. Sini lu. Sini lu. Sini lu. Awas lu. Awas lu. Tar, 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 tar. Pak RT. Tar, tar, tar. Ayo terus lagi. Eh. Ah, aduh. Masa? Nanti dulu, kamu jangan bicara masalah anak. Anakmu bagaimana kamu kan nggak tahu. Mungkin anak lu ikut estafet. Oh. Awas ya, mesti kaget ini. Anakmu berdua naik motor cekaklaan. Eh, kecelakaan. Eh? Oh, iya. Kecelakaan, kecelakaan. Hah? Kecelakaan. Waduh, waduh. Udah. Lu ngapain sih di situ lu? Lu diri nak itu. Di mana Pak tabrakannya? Jangan nih. Di mana? Nih, makanya kamu tuh jangan bingung seperti ini. Hah? Mikir dulu. Waduh. Nah, loh, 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 loh. Sono. Gua mau ke sono. No bro, jangan mencelakakan orang. Ini namanya tubruan celaka. Contoh begini. Contoh lah. Baik. Aku mau ngasih contoh. Kalau ini gabrus kan sakit. Kali ini kan ya. Coba, coba. Dia, iya. Mental kan, mental. Kan gue nyari kan apa tuh? Oh, Cupi. Lu sono. Jangan deketin gua lo. Oh. Jangan deketin gua lo. Apaan lu? Lagi diem-diem lo paranin. Kayak lu bos sangit. Emang muka gua kulkas bos sangit. Bade- Cupi. Aduh anak gua. Dia Gara-gara anak lo. anak gua jadi celaka pakai bawa motor segala. Anak lo yang kegatelan. Anak lo yang kegarukan. Gatel cari yang lain dong. Masa gatel garuk? Iya, anak gua gatel, anak lo yang ngegaruk. Apaan? Gak bakal gua kasih. Dasar lu anak condet lu. Lo anak mana? Anak condet juga. Anak om. Gue lo salahin aja. Waduh. Gara-gara anak lo nih. Aduh. Ngapain lagi, Pi? Lo nggak Anak nggak bakal begini kalau nggak gara-gara anak lo. Anak gua cewek, Anak gua laki. Anak laki. Ya, Bo, Bo. Beruntungnya dia duluan gara-gara anak dia. Aduh, Dina. Pi, makan ketan enak kali Pi ya. Aduh, Tan. Tenang bapak-bapak, nggak usah nangis. Didoain anaknya biar cepet sembuh. Amin. Ini kan rumah sakit. Jangan Tapi gara-gara dia, anaknya dia. Lu apa lu? Hah? Apa lo? Gue timpuk nih. Gara-gara anak dia, Bu Dinar. Bu Dinar suster ya, di sini juga ya suster ya. Ngajarin kalian berantem terus. Kok bawa botol infus? Oh enggak. Aduh ya Allah. Gara-gara anak. Gara-gara anak. Aduh, gue nggak. Nangisnya yang pelan aja, yang pelan aja. Nanti pasien itu keganggu. Yang ada irama gitu nangis. Iya. Ah. Pak. Pak. Ya, anak. Waduh. Ini anak siapa nih? Wah lu. Ini gara-gara lu nih. Aduh. Kurang. Aduh. Lu tabrakan di mana, Duh? Aduh, lu tabrakan di mana gara-gara anak dia nih, anak gua jadi begini nih. Gara-gara lu ya. Anak gua dibikin celaka. Lo, apa lo? Lo masa bodoh? Lo mau ancem mau apa? Enak aja lo mau ancem lo anak gua, lu sumpahin lo. Iya biar lu. Lo. Gara-gara anak lo. Gara-gara anak. Anak Oh. Dibuka aja dulu buat Mas Tiun. Mas Tiun. Iya. Mas Tiun. Baru pulang umroh anaknya. Hah? Tabrakan. Oh, itu soalnya pakai peci haji. Bukan peci haji, perban. Bukan, perban tabrakan. Ngomong dong lo, Wo. Biar lagi marah gue lo. Bantuin nggak, Pak? Aduh. Iya, boleh bantuin. Aneh nih, hei anak gua mana? Cupi ah. Bentar, Pelan-pelan, Pak. Pak. Masih di ruang koperasi, Pak. Pikir anak gua ngutang. Pakai. Yang sabar ya, Pak. Lah. Mentarik aja. Hati-hati lo ntar ketarik yang lain. Buruan! Buka aja sembarangan ada pinnya. Hah? Pak, ada kumisnya, Pak. Hah? Bukan anak gue? Dia habis operasi plastik kali, Pak. Daddy. Daddy. Ah, Daddy, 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 op. Daddy. Bapak lo di pengapuran, angkat-angkat aja. Daddy, I miss you, Daddy. I miss you, yes, tomorrow. Daddy, Daddy kenapa ke rumah sakit, Daddy? Anak gua mana si Cupi? Nyalain. Lo emang kurang ajar lu ya. Kan Om yang nggak boleh aku hubungan sama Cupi lagi. Aku sudah nggak ketemu sama Cupi lagi, Om. Waduh, jangan-jangan anak gue yang... Anak lo yang celaka. Ini buktinya si Beduk masih sehat anak gue. Lo ngapain di sini lo? Woi, ngapain di sini? Ditinggal lo. Didorong mau aja sama si Komeng. Ah. Ini Pak, anaknya Pak. Dorong-dorong aja lo. Jangan dilepasin gitu. Kalau lu pergi lah. Anak Cupi koyak begini. Ya Allah, Cupi. Aduh, mau dibawa kemana lagi? Bukannya udah? Belum. Main udah aja. Aduh, Ngapain lo? Cupi. Anak gua jadi begini. Gara-gara lu nih berdua. Coba lihat. Ngapain lo? Papi, Hah, Cupi! Hah? sayang. Cupi, Papi, anak gue selamat. Sono, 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 Cupi! Cupi. Sini. Enggak, biarin. Mendingan sama dia. Sama lu gua nggak redo. Anak gue. Cupi sayang, sini nak. Papi. Lu sayang ya Allah. Lihat apaan? Lihat apaan? Apa sih suka kayak begitu terus tuh? Lihat apaan? Anaknya. Ya emang anak ini. Diperkirakan kan dia nggak ada. Papi, Sayang sih sayang. papi, papi, papi. Papi kangen nak. Apaan kangen? Cupi juga kangen sama Makanya kalau kangen peluk. Jadi ini siapa dong? Nggak tahu siapa masa. Alhamdulillah. Ini siapa dia? Buka dong. Kecelakaan ya Allah, mukanya pasti.